This is Bobon, Northern Samar. Waray TV, subscribe.